IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikago, iti lokal gobyerno iti Burgos ang mga alokara ti kanayon na pondo para iti paragata nga dagiti biloga nga usaran dagiti mangalap iti lugara. Segon ni Mayor Crescente Garcia, iti nadakamat ta lugara kid daw dagiti mangalap ket ti motherboard wenno ti dakdak kala bilog nga usaran da apagkalapa. Dito ay ilawlawag ni Garcia, aday ti problema iti muna na nga naibudget gaputa nagkurang ti naipondo kada itoy. Kinanana apadasan da nga supplementaran ti kanayon na pondo tapno may paaymot laang ti kasapulan dagiti mangalapa. Hanggang ibaga nga dito 100% nga may ikan ti anak at digiti kurang na at digiti maitan nga ba digiti usaran na nga panagkalap net kan digiti panakaita iti dagumapay nga kasapulan da ket digiti bilog ako medyo nagka problema tayo tag bilog dati digiti manakay budget na ket nababagayang digiti na budget so padasan tayo isupplementalan iti additional na pundo na tapno no kami daw dawatin ako digiti kalkalak lalo ka digiti mapanag pakat iti payaw kaya dati motherboard una iti taktak na bilog kaya medyo nababan sa unay digiti canvas da kahamo umanayan digiti pa yung mundo may so hindi ko nakalakwada alagat isupplementalan tayo tapno makaalakay matay kaya isuda ako itinamin mismo nga napan nag-canvas nag-relo dan sa di-canvas so hindi may gatang ako talagang takag mati kurang na hindi agad-agad supplementalan tayo hopefully by this year nananganan makuha tayo ako. Kabayatan na inbatan ni Garcia, mangidijaya pa iti Provincial Government of Ilocos Norte, iti tulong ken suporta para kada iti mangalap iti lugar, malaksid ti tulong nga agapo iti local government unit. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.